berbuat baik. Pekko tosi pale ko degaga maka-maka, meloka mappedeceng. Orang bisa berbuat baik dengan tenaganya. Iya ko engka najama-jama tekko masigi e, maccor maga, tollo balingi, insya Allah. Itu bisa menjadi sadaqatun jariyah, amala malari. Ai, degaga paddissengekku iya, meka mappedeceng tapi degaga ilmuku. Bisa ki berbuat baik dengan mendoakan orang jadi baik. Iya ko tau maja, marommo ciaki melo doangi madeceng. Dan begitu, itu kekurangan ta sekarang. Kita lebih mudah mendoakan orang baik jadi baik. Tapi terkadang kita malas mendoakan orang yang tidak baik jadi baik. Ya, ko engkai rintu anak-anak macca, makanja, wih, tennapodo berhasil. Tennapodo ini dan sebagainya. Sekalina jokka-jokka ki runtu te mabok nasai, neraka maneng iya. Di sini teman-teman lebih kengke hadere. Doa itu adalah senjata kita orang beriman. Ad-du'au silahul mu'minin. Aja temangingi melo doang, jangan malas berdoa. Makanya agama kita itu, eganna paddoanna pagguru agamata, melo mi tama masigi e to melo doang, melo ki matinro ka to paddoangenna, melo ki tama WC wengka paddoangenna, mau makan ada doa. Iya tu bawang manrewe, ko tu melo doang, ya, tabe. Mau makan saja itu perlu ada doa. Selain bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Yakko natarimai Puang Allah Ta'ala iro, Allahumma barik lana, e Puang, tapabbarakkakengngi e, fima razaqtana, iya engkae mupakkedallekengngi e, wa qina adzabannar, pabelaiki kasi pole apinna neraka. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Sidang jamaah maghrib yang kena masai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, laloni mai tasukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala na karena pammasena. Kemanni mukisi pada nawareng umur malampe, adisingeng makkuturu pe mateppe sehingga tu pada engkasi ringa-ringangi aleta baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat maghrib secara berjamaah. Magi-magi Puang Allah Ta'ala engka itu napancaji laleng tama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi nassabari salawatta maneng, engka itu rilolongengi syafaatna ale malebbina Nabitta sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Jamaah maghrib yang dirahmati Allah. Hidup ini tentunya akan berakhir dengan kematian. Kita ini hanya lewat numpang di muka bumi ini untuk beramal. Perjalanan hidup kita ini punya fase. Fase pertama namanya alam arwahi. Onronna sininna nyawae cicemmi napancaji Puang Allah Ta'ala. Lama kemudian kita beralih masuk ke perutnya ibuta, namanya alam rahim. Kurang lebih 9 bulan, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wallahu akhrajakum min butunihi ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Allah lah yang mengeluarkan kita dari perut ibuta. Kita ini tidak tahu sama sekali apa-apa. Bettuanna, Napassuki Puang Allah Ta'ala pole wettanna indo'ta, de gaga isa cedde mua. Iya. Maka kita keluar dari perut ibu, alam rahim, masuk ke alam syahadah. Nah, dunia ini namanya alam syahadah. Aga riaseng alam syahadah? Onroang mappesabbiang manengi sininna gau'ta. Engka dua gau'ta yappesabbiang ri olona Puang Allah Ta'ala. Aga iyaro? "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Nigi-nigi pagau anu madeceng, namo mani simpada simperre kama-kama, musti nawala Puang Allah Ta'ala. Makanya, iya ko meki mappideceng sebenarnya banyak jalan. Makkedai gurutta, iya ko deceng, idi pacau. Iya mua ko ja, idi papaja. Ya. Iya ko deceng idi pacau, artinya banyak jalan orang bisa berbuat baik. Iya ko engka tau isageniang dalle'na ri Puang Allah Ta'ala, mereka itu lebih besar peluang untuk berbuat kebaikan. Tulungi tau peddi'e, ataukah bersedekah di masjid, panti asuhan, pondok pesantren. Jelasnya, iya ko mega dalle'na tauwe, besar peluangnya untuk berbuat baik. Pekko tosi pale ko degaga na maka-maka, meloka mappedeceng. Orang bisa berbuat baik dengan tenaganya. Iya ko engka najama-jama tekko masigi e, maccor maga, tollo balingi, insya Allah. Itu bisa menjadi sadaqatun jariyah, amala malari. De to najiga kemampuakku iyae, de naulle lo baliwi tauwe. Maka bantulah orang dengan ilmunya. Seddi mato amala itu passidekka narekko ibaliwi pikkirikiwi panitiae makkeda pekko carana namega pabbere jama. Mungkin ada ide-ide kita, oh, makanya adakan pengajian supaya maroa pabbere jamae. Ya, ataukah ada hal-hal yang lain. Ai, degaga paddissengekku iya, meka mappedeceng tapi degaga ilmuku. Bisaki berbuat baik dengan mendoakan orang jadi baik. Yello doangemmi tauwe bawang madeceng, insya Allah. Taddeke maneng itu yolona Puang Allah Ta'ala. Selama yello doangi tauwe madeceng. Ya. Cuma kekurangatta idi makkukkuewe, ya. Iya ko tau madeceng, melo mukki melo doangi na madeceng. Kekurangatta makkukkuewe, iya ko tau maja, marommo ciaki melo doangi madeceng. Dan begitu, itu kekurangatta sekarang. Kita lebih mudah mendoakan orang baik jadi baik. Tapi terkadang kita malas mendoakan orang yang tidak baik jadi baik. Ya, kongkai rintu anak-anak macca, makanja, wih, tennapodo berhasil. Tennapodo ini dan sebagainya. Sekalina jokka-jokka kiruntu te mabok nasai, neraka manengi. Ya, terkadang kita malas mendoakan orang yang tidak baik, mendoakan untuk jadi baik. Itu. Pekkoni kira-kira yakko anakta taruntu makkoro. Iruntu anakta betta, iruntu anakta de nassempajang. Lemmuga nyawata de tilo doangi madeceng. Nah. Apalagi sini teman-teman lebih kengke hadire. Doa itu adalah senjata kita orang beriman. Ad-du'au silahul mu'minin. Aja temangingi milo doang, jangan malas berdoa. Makanya agama kita itu, eganna paddoanna pagguru agamata, melo mi tama masigi e to milo doang, melo ki matinro ka to paddoangenna, melo ki tama WC wengka paddoangenna, mau makan ada doa. Iya tu bawang manrewe, ko tu milo doang, ya, tabe. Mau makan saja itu perlu ada doa. Selain Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Yakko natarimai Puang Allah Ta'ala iro, "Allahumma barik lana," e Puang, tapabbarakkakengngi e. "Fima razaqtana," iya engkae mupakkedallekengngi e. "Wa qina azabannar," pabelaiki kasi pole apinna neraka. Sekarang, yakko natarimai Puang Allah Ta'ala paddoangnge gangkanna mabbarakkai anre meloe yanre, insya Allah sininna weddingngi mancaji lasa ko tu anrewe, nallai manengngi Puang Allah Ta'ala. Ada yang paling hebat. Yakko ibaca iro paddoangnge nato manre nabbarakka, gangkanna tama ko wattangngi anu mabbarakka, maringeng watakkalewe ipake makkasiwiang. Magai? Nasaba anu mabbarakka tama. Tapi sebaliknya, yakko anu macarepa tama, tidak halal, ya, hasil dari hal yang haram, tama ri wattatta yewe, iyanatu marommo kuttuiki makkasiwiang. Makuttuki moto massempajang, makuttuki lo masigi'e. Jadi, sininna tomatoa malebbi'e engka hadire, itu pentingnya berdoa. Iya, masih banyak doa-doa yang lain diajarkan oleh agama kita. Seterusnya, jadi, yakko meloki mappedeceng, idi pacau. Yakko deceng mua, iya mua ko ja, idi papaja. Aga bettuanna? Namo malaeka maccarama ko yolota, pakkadang, ko tania idi sadari aleta melo paja, de tapaja. Nah, sekarang kesempatan besar. Mumpung kita masih sehat. Okko mi lino tau itu, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini tempat menanam kepentingan untuk akhirat. Okko mi lino tau. Wattunna ko wattanna indo'ta, issenna maneng Puang Allah Ta'ala. Okko lino ye, issetta. Pakkamalaki. Makanya mumpung sehat, mumpung magalaki. Alhamdulillah, loki mabbere jama. Wangga iya itu mabbere jama, Pak, luar biasa itu. Tapi pammase topa je ero le mabbere jama. Pangka tau mabbeli bola masigi e, de aje niti babanna masigi. Makkeda gurutta, maderri memang jitu de rita kage ko yawane inge e monro. Apa ceppi e lagi de rita, apa yawane inge e monro. Jadi, iyatu yasengnge lao masigi, pammase topa. Engka to tau belana bolana pole masigi, majai nasedding ko tania ko masigi massempajang. Saya mendapati orang di daerah Pinrang. Engka kampong ko Pinrang, Pak, yaseng Urung. Ya. Sideppena Malimpung. Ya. Okkoro Urung tamaka massempajang Isa. Pura massempajang Isa, engka tomatoa nassu denreng mani poncinna massu pole masigi e. Mattulekkengi make pada ko mabbisa ye. Massu kasi tassu denrengi poncingnge. Iro ajena buku-buku mani. Kadaka we. Jaji waccinro laiwi. Lettu koro saliweng pintue, engkana ibu-ibu pasangi sandala'na, nappa nasio. Podangngero ibu e, makkadaka, "Magi tasio, Ibu?" Naseng, "Taddenna ina ko deni sio." Makkadaka, "Siaga umuru'na i?" Makkedaro tomatoae, "Ko de utassala, Nak, kurang lebbi 140." Makkedaka, "Wita iyaro watakkalena, de gaga je babana lo masigi, Pak. Buku-buku mani nangnge ajewihi." Jadi upodangngero ibu e, makkedaka, "Jadi tuli lo masigi e." Makkeda, "Macei, Nak, kokko boleh massempajang. Iya ko de gaga appo na gandengngi, makkalolo lo masigi e." Makkedaka, "Lima wettu?" Naseng, "Iya ko loi, Nak, massempajang loro, dena nalisu lettu issa." Natajenni assara, mangaribi, issa. Monro masigi e. Iya makkedaka, "Ko subui?" Naseng, "Iya ko subui, Nak, tette 4 engkani ko masigi e." Iya ko mabbicara bere jama ita ibu, mulai tapaham atau tu diga coret jingi subuh. Siaga kampung pulai makkeda mana te subuh. Engka lalo jamaah, de naseddingi kapang alena mette. Ya pona sengekku ustaz e, namo imangnge cau to ko subui. Makkeda ka wae, ya ko imangnge na cau tu, namo jamaah cau to. Onrajinni ri subue. Jadi iyaro naseng koe ustaz e, maderri sisoro-soro te ko subui. Apa lenya imangnge. Turiya naseng isorong, isorong. Magi je nenya musorong. Makkeda iyaro tauwe, aji tosiki idi. Lao podammani naseng ustaz makkeda, "He, aji bamma ji tia diga wappu." Aja ni soronga. Sampai-sampai naseng kai de na cocok dia melo masigi ko makkoi. Memang subuh berat, tapi ketika kita mampu, insya Allah. Makanya tabe, lima sempajang degaga coega appalanna subuh, Pak. Lima sempajang degaga coe itu subuh itu. Sempajang sunnahna bawang, namanya qabliyah subuh, itu khairum minad dunya wa ma fiha. Itu jauh lebih hebat, lebih baik daripada dunia beserta isinya. Nah, ini luar biasa. Nappai sempajang sunnahna. Biasa wengkalinga narampe gurutta Ustadz Abdul Somad. Makkeda satu-satunya sholat sunat qabliyah bisa dikerjakan setelah sholat wajib adalah sholat sunat qabliyah subuh. Onro perlunna ijama iyaro. Cuma yang terkadang itu persoalan, ya kokkoki masigi pura massempajang subuh, ya tomi nakenna iyaro turi balala nalpa iyaro sempajang sunna qabliyana. Tappa engka to kasi halangan, tappa terlambai. Sesudah sholat subuh bolehlah dia lakukan sholat sunat qabliyah. Onro maladde'na parellu ijama ero yasengnge qabliyah subuh. Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sebelum subuh jauh lebih hebat daripada dunia beserta isinya. Nah, cuma ko ke masigi e, puraki massempajang subuh, tetap to massempajang sunnah. Naita-itaiki tauwe. Kade sempajang aga siajiro. Ditoga namanya. Ini belum pi subuhnya. Man shalla subah, nigi-nigi tau massempajang subuh, fi jama'ati, dengan berjamaah, faka'annama qamal laila kullahu. Makkeda Nabitta, nigi-nigi massempajang subuh dengan berjamaah, sepertilah kalau salat satu malam suntuk pahalanya. Nah, makanya itu magi na mega appalanna sempajang subuh e, berjamaah subuh e, nasa tantangannya memang berat. Jadi apa saja pahalanya menjanjikan, pastikan tantangannya berat. Contoh, yakko Mekkah, Masjidil Haram, satu kali sholat itu 100.000 perbandingannya di masjid lain. Bayangkan, Pak, 100.000 perbandingannya. Tapi apakah semua orang yang datang ke Tanah Suci bisa sempurnakan sholat lima waktunya di Masjidil Haram? Ternyata tidak. Apa tantangannya di Masjidil Haram? Panas atau dingin. Yakko Mekah ko mapellai, Pak, oh, luar biasa. Saya pernah mendapati panas tahun 2015, itu 45 derajat Celcius. 5 meni derajat na sitengnga rede. Inilah yang banyak jamaah menjadi alasan de nalo berjamaah. Engka toro nasaba mapella alasanna, engka toro makuttu memangi. Engka toro matekkoi pole mabbalanca. Ya. Kenapa saya tahu? Sebab jama-jamakku iya mendampingi jamaah umrah, jamaah haji, jama-jamakku iyaro matteddu e. Yakko Mekka, Pak, ko to matteddu, tette 3. Apa iyakko Masjidil Haram, iyakko bappi te talau. Namo pakarangenna masigi de to naga tonroi. Coba. Jadi, iri jama-jamakku matteddu e, ututtu maneng hotel sekian, lantai sekian. Ketu-ketu, "Sholat, sholat, sholat." Engka to rumah kada, "Lo yolo no." Dena lao. Rajinna tu, ini subuh. Ya, makanya saya berharap. Tapi ketika subuh sudah dianggap mudah, maka magampang maneng meni tu laingnge, Pak. Jadi, iya nennang iye tomatoae wi kurang lebih 140, luar biasa bisa hadir di masjid. Inaro maderriki manenna mita iyako engka tau kasi talle galakna, maloppo watakkalena, serru-serru matanna, deni te masigi. Apalagi masigi magukewe, alhamdulillah. Biarni masigi digaga asena. Sekarang orang alhamdulillah perhatiannya terhadap masjid luar biasa. Ya, apalagi ko pacci manengi masigi, pacci WC-na. Dena paja to rampe ya WC-na masigi. Apa mega mopi macarepe uruntu ini mapaccinge. Engkani masengi e, engkani buntu e, engkani de nalari karanna. Kato iya marepa uruntu dega pallacakna WC we. Aga engkana ero. De nagaga corejji, Pak, ku dega pallacakna. Idi seddinna sebab deni pu biasa ngeru timi tettungi. Terpaksa tu maddengki nappa itokkai pintue. Tania cerita, Pak, iya sendiri malami. Aja idi naparate matu ko lettuki bolata. Tu maddengki nappa itokkai pintue. Nappa ko to temi tania na jero anggota irita turimi tu ijagai. Engka matu tama. Rajinna tu ko degaga pallacana WC, padahal siaga je ellinna pallaca e, Pak. Engka to masigi tamaki maccarama, mi'na to si bermasalah. Nasio getta-getta. Merre-merre. Dari to denoni. Ini seddi paccarama pusing. Masuli garumi e. Irite saldono, wi, makai ga? Tabe, saya minta maaf. Nacawa-cawaiki, Pak, sebenarnya agama lain, iya ko iyaro masigi e macarepa. Saya biasa juga ke mall. Mapaccing tu WC-na mall e. Magi nawedding mapaccing WC-na mall e, nasaba passadia metto dui. Ipagaji tauwe, Pak. Dena nacoco ipake tu makkeda ikhlas, ikhlas ko cedde. Gili meni te pakoda makkeda iko na pale. Makanya guru kita bilang begini, tidak boleh dihubungkan keikhlasan dengan gaji. Tidak boleh. Gaji tetap gaji, keikhlasan issenna Puangnge. De'gaga tau lino mulle mukkuru'i keikhlasanna tassidde tau kecuali Allah yang bisa. Makanya ketika Nabi Muhammad ditanya oleh sahabat, "Ya Muhammad, ayyul ikhlas?" Aga riaseng ikhlas? Makkeda Nabitta, "Ma araftu," de wisseng. Nantilah saya tanya Jibril. Nabi tanya Jibril, "Ya Jibril, ayyul ikhlas?" Apa jawabannya Jibril? Jibril mengatakan, "Ma araftu ya Muhammad." De to wissengngi. Manu pi utanai Puang Allah Ta'ala. Padahal Jibril bertanya pada Allah, "Ya Allah, ayyul ikhlas?" Aga riaseng ikhlas? Makkutanai umma'e, makkutanai ata yawa. Maka Allah memberikan jawaban melalui hadis qudsi, "Al-ikhlasu sirrun min asrari." Ikhlas itu adalah rahasia di atas rahasiaku, kata Allah. Jadi, de' nawedding iyala ukuran itu, ko engka tau massumbang, de' nateppu asenna, yasenni ikhlas, belum tentu. Sementara to massumbang, teppu asenna, yasengngi ko pujian. Nah, ini terkadang to pujian ladde' mana. Aku di madosa kitu. Itu. Engka lalo masigi, Pak. Makkeda jamaah e, aga ji ro naseng panitia tuli teppu-teppu asenna te diga asenna alena. Te, tabe, Pak. Jadi engka to pake teppu te asetta kale. Iya, 10.009 ko iro. Te. Iya. Jadi ini penting, Bapak yang hadir. Nah, kembali kepada persoalan. Jadi, okko lino iyewe onrong makkamala, kesempatan besar. Kalau perlu salat lima waktunya di masjid. Wangga iya itu, Pak, appalanna lo masigi luar biasa. Malah saya serukan itu perempuan laki-laki ke masjid. Perempuan yang afdal di rumah salatnya, perempuan yang memang jarang tidak tinggal di rumah. Artinya, tuli monro bolae, cocok mua. Tapi yakko minggu-minggu lo pasae, tidak afdal baginya di rumah. Ulang-ulang lo bottingnge. Ah, sesso. Ah, ina tu jaji. Lawi rekreasi tau nomor siddi asenna. Minta to padui. Ini tidak afdal di rumah. Itu hanya karena kemalasan. Malah saya curiga, yang selalu bilang afdal di rumah, apakah betul tepat waktu di rumah, Pak? Saya minta maaf. Naiko koki bolata massempajang, namarommoki seta-setangeng. Jolo, matuppi, detto pabajang. Terus kalau ketika kita salat di rumah, niga tewa sibawa mabbere jama. Kalau suamita lagi ke masjid, niga tewa sibawa. Apalagi ko de nassempajang lakkaitta, niga tewa sibawa mabbere jama. Yang selanjutnya, ko koki bolae massempajang, marommo toi itu mabbalaki, nasedding toga mitaki. Coba ke masjid. Sininna jokka-jokkata nacata maneng Puang Allah Ta'ala. Nappa jokkata bawang. Nanilai ni Puang Allah Ta'ala. Tama masigi-masigi ada namanya salat sunnah tahiyatul masjid. Sempajang pappakaraja masigi, degaga sempajang pappakaraja bola. Degaga. Dikala siro. Kalau sampai di masjid, kama i tauwe, to tettonna apa magai di masjid itu tepat waktu, makanya ada jam iqamah. Okko bolata, dega manessa. Apalagi ko massempajang ni tauwe, nabaca Pu Imang, makanja toni saddanna pada nang imatter. Namo silampa. De'to tu matekko. Iya mana ko cialleko. Engka tongetto sadda tu cialleko. Tuli melo toje monri olo. Aku kue megani pakkapala, megani malolo muru'na. Yako makanja iyengkalinga, namo de tissengngi mangajie, natakko mengkaki mabbere jama nabacai silampa, detto tannomeng-nomeng, lolongeng tokki silampa. Ko detto tannomeng-nomeng. Imi ko makkedaki aino, aya lampena sinala. Pakkami towi ta jamaah, napala bacana imangnge. Nappai mabbismillah naseng, aya lampena sinala. Ini terkadang muncul. Ero kelebihanna ko tollo mabberejama. Masih banyak yang lain kelebihannya sholat berjamaah. Ustaz, kenapa dulu sampai Nabi mengatakan perempuan itu afdalnya di rumah? Saya mencoba buka asbabul wurudnya hadis ini. Kenapa Nabi sampai mengatakan perempuan itu afdal di rumah? Ada juga di hadis lain justru Nabi mengatakan, "La tamna'u nisa'akum al-masajid," aja maccangi makkunre-kunremmu lo masigi e. Ternyata asbabul wurud hadis yang pertama, wettuero dena amak kampongnge okko Madinah. Awal mula perkembangan Madinah, dena amak kampongnge. Jadi makkeda Nabitta idi makkunraie okkoni bolata, apa iyaro kapere'e tuli nasappa makkunrai sellengnge. Makkeda Nabitta aja, aja, okkono bolata idi. Ya, amo ko kampotta e, ko tappa engka pengumuman makkeda aja gallo masigi e, sawe asujangengnge, aja gallo. Apa dena amak kampongnge, Pak? Contoh, iya wettunna lagi corona, ada juga masjid sampai tidak diaktifkan karena dianggap tidak aman. Kan begitu. Dena metta engka sipangumang, lo manenni masigi e, mateni asujangengnge. Tollona. Jadi itu haddese e namarommo te mappangewang, narekko deni saya sengi engka yaseng ilmu asbabul wurud hadis. Contoh, wettukku mappesantreng, engka gurukku yaseng Doktorandes Arifin Ali almarhum membawakan mata pelajaran Quran hadis. Makkeda gurutta wettu ero engka haddese mengkalinga mboe. Makkeda Nabitta, aja gaga teme mangalo rijang sibawa mangalo lotang. Jadi ero wettu engka mapparotes, "Gurutta, salai kapang?" Kedaganna salah. Berarti tu mangalo wattang naseng. Iya ko tu mangalo wattang, iya ngoloi Ka'bae. Iya ko tu mangalo timoro, iya bokori Ka'bae. Makkeda gurutta, "De nasala, depa muruntu'i." Naterangkanni gurutta, makkeda haddese ilmu e engka yaseng ilmu asbabul wurud. Iparesse jolo ero makkeda, kenroi napau Nabitta, magi napaui Nabitta. Ternyata ero haddese e okkoi Madinah napau Nabitta, napodangngi tauwe ko Madinah. Makkeda aja lalo gaga teme mangalo lotang sibawa mangalo rijang. Apa iya kokkoi Madinah mangalo lotang tauwe nangoloi Ka'bae. Apa iyaro Madinah rijanna makkanonroi. Manessamu? Ade, akama matinroki. To? Jadi ya haddese e hanya berlaku di Madinah, tidak berlaku di Indonesia karena posisi yang tidak sama. Jadi ko tuli nengka naruntuk inna ya wani gurutta. Makkeda, "Ah, degaga haddese makko itu, jolo pakanjaki moi sappo." Iya natu makukke nengka tau magala mappangewangi. Apalagi ko macella mi sulara'na napaja massikola. Lebbi salai. Engka lucu. Pole bolai. Ketollo bolai, Pak. Pura senengka. Tappa langsung napole semika makkutana, "Ustaz, kagaro?" Kada kuburan di dalam masjid haram sholat. Kuburan di belakang masjid tidak sah sholat. Kuburan samping masjid sah sholat, dibenci Allah. Kaga pale mita kutenang? Nakkeda pikkur maksudna sah sholat tapi dibenci Allah. Lakkuni geppawi. Nakkeda ro ustaz e koro ka olo ro mutanai. Olo ro lakku tatanai ro makkeda aga yasengngi. Sah sholat tapi dibenci Allah. Jadi makkeda ka, jadi dia kata tani naseng, utanai mato, kaga naseng. Makkeda begitulah hadis, kawa. Jadi kakak, pakoi, tanaiki aja lainni apa kutanaku adaku, kada agaro kakak. Kenro memang je iyaro aga senna, pekkoni pale adakku kibburu'na Nabitta. Ero podangi, pekkoni pale kibburu'na Nabitta. Wah, tappa makkeda jolo, jolo, jolo. Kenro memang inaseng monro kibburu'na Nabitta. Adakku mateni. Ayaseng. Nasedde kenro inaseng kibburu'na Nabitta, adakku ilalenna masigi e. Nakkeda mapa, nakkeda anggota saliwenna. Alakku puli moga Madinah ero anggotata, nasedde nengka. Kai, pajeni tu mappangewangi. De napaja naputara ero makkeda, jadi ilalenna ro ka ilalenna. Kemapa nakkeda anggota saliwenna? Riya ro naputa adakku. De paja nateppa de kai. Lau borro itu ni adakku e, katellu ni upejja Madinah. Oh, borroe nasitongenna, Pak, wettero saya sudah tiga kali mendampingi jamaah ke Tanah Suci. Alhamdulillah, sebelum Ramadan lagi ini saya alhamdulillah lagi, ya, keppa ni. Okko lalenna masigi. Nakkeda mapa, nakkeda anggota saliwenna, adakku idi mani. Iya na makkengnge marommo e, pappangewakki e. Jadi, sininna tomatoa malebbi ke hadire. Itulah pentingnya kita belajar. Aja tamangingngi magguru. Iya ko iya kanja'na ko irissengngi ale madodo-dodo paddissengengnge lebbi meko makkedaki depa kapang uruntu iya. Daripada makkedaki degaga, nengka. Apa iya ruita makkukkue nasa, degaga itu. Wih. Siagani addesa mubaca sapo. Iya ko makkedaki degaga dalelena itu berarti pura manenni mubaca dalele hadis. Yapo ko makkedaki, depa tu ya runtu i kapang. Amangi. Dan itu saya anggap bahasa seperti mengatakan tidak ada dalilnya itu bahasa yang sombong. Ya. Hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang, Bapak Ibu yang hadir, ko lino kesempatan besar. Mari kita berbuat kebaikan sesuai dengan tuntunan Puang Allah Ta'ala. Siba tuntunan ale malebbina Nabitta. Jelasna yako deceng, terutama nange denre waseng mabbere jamaah, insya Allah. Laoki mangoto Bapak Ibu yang hadir, ako oto tama to tapake, jangan terhalang sholat berjamaahnya di masjid. Iya. Nah, iya makkukewe, orang sibuk dengan dunia, pada akhirnya de najampangi mabbere jamaah. Padahal ko makkukewe ko to mangoto, Pak, bangsanana Makassar, de naji napusaiki masigi, de nagenna tassiddi kilo kasi. Hi, agapi. Tulle pa mabbere jamaah itu pahalanya itu luar biasa. Apalagi narekko engka dalleta, tollo umrah, di Masjidil Haram 100.000 perbandingannya, di Masjid Nabawi di Madinah 10.000 perbandingannya. Makanya, iyatu ko tollo masjid, ko tollo Madinah, usahakan aja tello bere jamaata. Apalagi ko yulle monroe asera essona, bisaki dapat arba'in. Nah, sebenarnya jamaah umrah, jamaah haji tidak ada hubungannya dengan Madinah, Pak. Tak ada. Artinya, idi pa umrae sibawa pa haji, namu de talo Madinah, wedding to essa hajitta. Sibawa umrata, degaga hubunganna, degaga. Bisa ki buka-buka itu rutenya atau perjalanan umrah dari Mekah berangkat menuju Jeddah, apa, Makassar, Jeddah, Jeddah langsung Mekah, masuk tawaf, sa'i Safa Marwah, tahallul, selesai. Meloki madde, mole. Pakkitaureng ko degaga to lisu. Apa alaleta mimi madde. Sebenarnya ko meloki masempo, aja na talo Madinah, Pak, 15 juta itu. Makanya coba lihat yang dari umrah. Kenapa jamaah lebih padat di Mekah, tidak sepadat di Madinah? Makkoye, ternyata ero akkutanangi, mega metto itu jemaah bolong-polongnge, iya napura ma umrah, madde'ni, de nalo Madinah. Ha, Makanya lebih padat jamaah di Mekah dibanding di Madinah. Nasaba mega jamaah umrah, selesai ma umrah, maddeni. Ya apa ini sudah menjadi kebiasaan kita, mallari ade'ni, makkeda ko tolo Mekah, makalellengi seddi ko de tolo Madinah. Jena tu nampe iwajasi oto wello Madinah. Iwaja hotele e, iwaja pembimbinge, iwaja anre, gennani 30. Makkuiro. Aga ilo Madinah? Dua mi ilo Madinah. To memi lo melalui berejama. Iya ko tullai malai arua essona mabberejama de napettu, 5 kali 8 sama dengan 40 kali berjamaah tidak terputus, itu namanya arba'in. Siapa yang memperoleh arba'in? Wedding massempajang berjamaah ekka 40, de nappettu-pettu okko Madinah, maka dia bebas neraka, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma persoalannya, ya ko umrah mi, tak bisa dapat. Nasaba kadang limangngesso ki Madinah, limangngesso Mekah, 2-3 hari perjalanan pergi pulang. Tapi ko de niulle mala arba'in, insya Allah. Iya ko limangngesso ki monro de ni yella-ella sempajang berjamaah 5 kali 5 sama dengan 25 kali 10.000, 250 sebbu. Lisu ki lo kampotta, siaga pa umurutta nappa weddingi papole iyaro. Makanya rogi tau laoe ma umrah tu, de napassukku-sukku berjamaahna baik di Mekah maupun di Madinah. Coba. Apalagi kalau ki umrah. Aja tasalai Mekah ko de tapura ta umrang orang tuata yang sudah meninggal dunia. Namanya badal umrah. Itu kelebihan umrah e, sekali berangkat bisa berumrah berkali-kali. Ako limangngesso ki, minimal lima kali wedding ki ma umrah. Idi jolo, bunga lettu ki, baja si indo e almarhumah, sangadi ambo e si almarhum. 3 hari yang akan datang bisa untuk neneta, gurutta, semua bergantung niat. Iyaro namaseng badal umrah. Bahkan ada namanya badal haji. Ya hajiangngi tauwe. Siapakah yang bisa dihajikan? Orang tua yang tidak bisa lagi datang ke tanah suci dari segi fisiknya tidak bisa. Mala mattasia ka wenni riolo, mabbere ka manasik umrah okko Doro. Kaka engka mato matoa menre nomoro'na kasi, mello Mekkah. Na umuru'na ennenni pulona lebbi, tasuro jolo tudang-tudang, nappa tasuro makkedde ale-ale. Iya ko de nulle makkedde, aja lalo natabawai, tasessami tu. Tabe. Makanya ada pemberitahuan pemerintah Arab Saudi kepada seluruh jamaah di Indonesia, makkeda aja naji umbawang kasi tau mate lo Mekkah. Onrong jinna wettanna musessani kasi koro, tapi pembimbingnya juga begitu. Apalagi ko engka tau melomi puasangi makkeda napenre Mekka emma'na, na dega dampingi, na de nanulle makkedde ri ale-ale, tabe musessami to emma'ta. Nappekko pasawae na masessa. Tissammo ko tomatoa mappasawa. Iya tomatoa ko maselangi mettemi. Tania cau-cau bui. Iya nagoya kapalae nasa iya nakapangi. Maselas, ai mega temi. Iya ko degane masibawa niga na, niga na mena. Iya melo nagettengi matinroi. Iya menangi de nasissang. Jaji alena dondong lo ko WC we lalena. Pole lalo si kampong-kampong kasi. Nappanna runtu WC de apallacana. Macet tama le ni semassu. Inilah yang bikin masalah sampai di Mekah stres. Ternyata saya waktu tahun 2015 mendampingi jamaah haji plus, ada dari jamaah dari Soppeng, stres, Pak. Makkedai isi kamara'na Ustaz, stres si ibu e. Jadi naseng, ula cakap bani pintu, Pak. Tumi jino mabbere jamaah, jina goncingangi kamara. Lao, senang lisui. Cappu e na kolangnge ilimpai massu. Morica. Engka si lo malapor, kadang doe de na gaga saka mage na se. Nalimpe we na kolangnge. Jadi pekko sipale tu nasai, taroni sas, paccobanni ri alo mabbere jama. Daku e dissa. Nappa na to napaccio lennye toni. Lennye ibu. Engkani lo malapor, lettu kata gabenni okkoro buki-buki e, bulu-bulu lo sappari koro sininna macella-cella e, WC we pakkadang. Tega uruntu. Magi naele, engkani antara ko polisi e. Makkoro, Bu. Melli ga lemmu nyawata mite ko to matotta makkoro kasi modelena. Jadi de tu namuttala makkeda mate pi tauwe na ya hajia, namo tuwo ko de nanullai. Engka lagi anakna te dampingi ko menre Mekkah. He. Na de namaperru, turi mappangewammi tu ko lettui. Makkeda memang aja mulao. Te, ita be, saya minta maaf ini. Makkeda engka aja mulao, aga nako makkui. Tu belo mabbalanca kasi kome yurusu. Makkeda emma'na masa ko lao ko cebana de ulao. Ne. Na iya mi atu mubbiku. Coba. Pekoni pale ko makkero engka yaseng badal haj. Dihajikan. Namo anakna ko melo mahajiangi wedding mato, tapi nanti berangkat yang kedua kalinya baru bisa pindah niat. Saya baca dalam kitab Ar-Ruh yang dikarang oleh Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. "Ya Rasulullah, bolehkah saya berhaji untuk orang tuaku?" Makkeda Nabitta, "Apakah Anda sudah berhaji?" Makkeda ro pakkutanai, "Saya belum berhaji, ya Rasulullah." Maka Nabi mengatakan, "Berhajilah dulu untuk dirimu, baru berhaji untuk orang tuamu." Iya pa nawedding lette niat yakko, makkero. Purapi menre kedua pi tauwe nappa wedding pindah niat. Persoalanna makkukkue pae. Menre cicengnge lagi je makarejingnge. 45 taung, tapi alhamdulillah, Pak. Ada kabar gembira buat jamaah haji yang sudah mendaftar, Pak. Iya, ini banyak kuota, insya Allah. Apa itu makkukkue pae? Terpisah nih. Kementerian itu sudah terpisah. Dulu itu Kementerian Agama mengawasi juga haji. Sekarang tidak. Sudah ada khusus Kementerian Haji, sudah ada khusus Kementerian Agama. Terpisah nih. Dan sekarang pemerintah kita ini berusaha bagaimana Indonesia ini jamaahnya tidak lama menunggu. Nah, ilo dokki, Pak. Nenre asetta. Itu. Aku ya. Engka si masiga-siga yaseng plus pakkamajana si liwe-liwe. 235. Engka si maseke ladde, de si najaji jokka. Aduh, yaseng Haji Purada. Ini. Oleh karena itu sininna tomatoa malebbi ke hadere. Saya kembali ingin memotivasi bahwa iyaro yasengnge ajjala de narisseng, Pak, makkeda uppanna. Itu dirahasiakan oleh Allah. Kenapa Allah merahasiakan ajal itu? Supaya kita ini setiap saat untuk menghadapi kematian, aja tamangingi mappedeceng, idi masawalae dalle'ta. Attuluki, Pak, pake warang paratta makkasiwiang. Mala biasa urampe makkeda idi to masawalae dalle'ta, iya ko engka masigi lennye-lennye imanna. Kan engka to menteri masigi, tuli lennye-lennye imanna. Itu. Dan banyak masjid yang menjadi persoalan sekarang adalah persoalan imam. Idi to masawalae dalle'ta, loni makkutanangi makkeda, magi je nalennye-lennye imangnge. Kale engka kapang masalah. Oh, bini pu imang, ko yo lombo-lombo. Magi mulennye-lennye, aga mupake? Tentu napauni tu kasi makkeda engkana iya beneku, engkana anakku. Saya tabe, Pak. Engka pesantren takko Massepe, tapi khusus tahfiz, pakkapala. Lebbi 200 santrinna. Gurunna koro, biasa ko to siruntu pimpinan-pimpinan pondok tahfiz, to siakkutana-kutanang. Kede siaga je idi tepagajiangi gurutta, kede iye najero cedde-cedde tasselle si, lennye-lennye. Kasiaga memang tariangi. Kede siddi sitengnga laku lennye memang ko siddi sitengnga. Apalagi ko engka benena, engka anakna, 1.500.000, wanre toni ico. Cappu itu. Makkeda siaga pale idi Ustaz ko rumah sepe. Adaku 4 juta upagajiangi pembenekku rupa. Wih. Adaku de to anak de. Tuh, kenapa? Karena puas. Engka masigi pole maccarama, Pak. Saya sampai dikontrak 1 minggu di Wonomulyo. Engka masigi koro, Pak, yaseng Masjid Aswaja. Bunga lettu ka koro wite masigi, pokokna karpetna, tuli mapaccing. Assosso iyaro paccing karpet, assosso. WC-na, assaki liwu, Pak, okko ilaleng WC. Unru paccinna. Sampai saya cari ketua panitia. Niga ketua panitia? Ko pada alena. Pak Haji. Ai, lau tanai. Kaka tagoreng masigi ta Pak Haji bae, paccinna je. Nasaba wettunna melo ka mabbuka pendaftaran cleaning service, pada pegawai negeri tau mega mendaftar. Na ciddi mi tarima. Sekalinna naseng purani engka nau tarima ciddi lakkainna. Iyaro lakkainna majjama, maccio to benena sibawa anakna mappaccing. Kenapa? Karena puas dengan gajinya 3,5 juta. 3,5 juta napagajiangi, lengngi naseng ko Juma, Ustaz, Juma-Juma wada pangaliwerra. Adakku, pada tu gajinna pegawai negeri golongan 3B. Makkumittu perlu. Aku ko masigi ta iye de to na perlu siko harus umpamanya cleaning service. Itu banyak jamaah yang bisa diberdayakan. Ha? Makkotorunangnge, iya lamitto pasara timangnge. Iya ko depa nabbene, seumpamanya talai sara. Pabbene. Saya minta maaf dengan sangat sini teman-teman lebih kengke hadere. Jadi, makkukkewe narapi toni wettunna makkoro. Dene nacoco ipake ikhlas, ikhlas ko cedde ah. Ina tu namadari papadakkale, iko na pale. Maka naca ikhlas, ikhlas nedi masis. Aga lu ikhlas nase ko digayanre. Jadi tabe, idi na tokai dalle tamasawala. Belum. Taro mimbo iya patamba iya. Contoh Pak Wariki. Engka to masigi maddareke panitiae, napodangnga. Ka mage naseng, engka asenna pakkatobbae degaga tau nallettu. Adakku engka saba'na itu. Kade aga saba'na ku siaga moja taringi. Tapi Pak, palempurengi. De toro makkada makko manoro tauwe. Pada akhirnya, engkana seddi tau male sara sahabat e nasattaruni. Aja nataganggu masigi e. Saya pitambai. Alhamdulillah. Artinya sini tu mau lebih ke hadere makkumittu pura iya ko engka tau makkada ikhlas imam Masjidil Haram lebih 100 juta gajinna siuleng. Gaji imam Masjidil Haram. Di Brunei, berapa tahun yang lalu, saya cerita sahabat saya, pabbangnge bawang 7 juta. Okko Brunei. Tapi tania pabbang poso, tania makanja. Pak, seddi tu je tu semangat nanti, Pak, ko makanja pabbangnge. Iye. Ko makanja i sadde, nappa makanja toni lagu-lagu, nappa bangnge. Wih, ningari tu iyaro. Ih, engka nengka masigi ubang. Tami tu muka. Palasarangi, Pak. Engkalinga ka bang. Ih, nasa anak-anak. Senna giling ada salah ustaz sih. Ini tak boleh bunriki kapal sa anak-anak bang. Apalagi saddaku ya mega daripada saddana anak-anak e. Nah, jadi saya minta maaf dengan sangat sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Kita semua berharap bahwa dunia ini akan pasti kita tinggalkan. Bagaimana meninggalkan dunia ini dengan jalan husnul khatimah? Siapa yang ingin mendapatkan husnul khatimah, pertama perbaiki ketauhidanta. Artinya apa? De tulle lolong yasengnge husnul khatimah, iya ko engka mopa tonre mangillau selainna Puang Allah Ta'ala. Saya minta maaf. Iya nengka mopa tonre mangillau-ngillau, millau dalle, millau adisingeng, millau awatangeng, millau allakkaiang, selainna Puang Allah Ta'ala, jangan berharap. Iya. Makanya kita ini setiap saat, setiap kita baca Fatihah, kita minta, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Idi mu sompa, Puang. Idi tonu onre marillau, selesai. Agapi. Itu. Nah, jadi sikoni rukapa, Pak, katona peringatan. Mamagi-magi na pabbarakka Puang Allah Ta'ala. Aku pale napinrangi mopi umuru, napasiruntu mopi Puang Allah Ta'ala. Insya Allah kita lanjutkan bagaimana mendapatkan husnul khatimah, insya Allah. Demikian, saya minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.